na tua nama dok baris-baris di gajar na turura pangalawan bolu marsuru raja da ido si luan molo si onio luan ibado si sol-solan alai molo ni luan rodo aka pangomuan neng marsuru mahami tutu raja ni suhu tuhamu padde nami andora suhu moye hami urdu nang tortoran namion asa adu-aduan damang majo tua mata para sirohai. Kami matutupat din namin. Luwaing pe asa adu-aduan damang majo tua mata raja doho inatua sori pada medamang manao partusin. Tua mata raja doho inatua sori pada. Asa aku tutupat din namin. Medamang maalu-alu na tu nama gudang. Rodi nama tua medamang manao partusin. Ala diului hamu dohami tutu bonani suhu namar suruh hamu jalu hamu ma apa ngomar syak kami roh hamu syani oma presiden bam waras jala gabe ma amang pade nami nani ala manogot pinaula bodari dinanang saurdo sa tortora matutu hami bonani suhu di pertikian naleheton ala marmula do inna nadeng marmula do nang dauli adong hatani na tua nama dok tumen hau hotor-hotor di topi ne mual di nanang bangurdut jasa tortora mahami bonani suhut bedamang ma godang mula-mula Iba tutuh padde nami tung uli situ tudo ulan hita halak toba tina saudo sa tortora na maramarangi terlumbo bidoho akaboruna asa taruli hami tutu dia do pani amat tadi bata neng mano pamatutu hami tu amat ta para sirohai asa sopa-sopa hami amat taraja nata sori pada rodi situan na torok duluan da liat na lulu adong hatani na tua-tua nama dok asoba do inna di dulu ni purba tua sobana do inna hau tusap asoparo hita tutu maradupun saluhu nana tua-tua terlumobi ma maraduput Tuhan bendamang ma godang sopa-sopai gabe batu tu jala waras padin nami agak taruli maham itu tulas rohani amat tade betambi da ulon nami namar sanga namar buliaun neng humal yang batu tu hami di pogun ulau dia paran nabi dangon dia rupani amat tasori pada amat taraja doh inat tasori pada adong hatani natu tua nama dok habang main da pidong sitabi-tabi songgok mai di dolo di purbatua neng humal yang batu tu hami asal dia parhorasan hasangapon terlumbobi ma nang hatuaun bedamang ma gotak liat liati si hutur sangguli ma baik kamu
matutuh padena mi. Gabi bang. Sesahak matutuh lihat di parhorason hasang apon dan hatuaon di habi bona di hasihuton. Dua yang pepatena mi. Nek sipuluan nami matutuh urdu nang tortoran nami. Di neng ngato kita manortor di anom mate. Ngaliwat di kesian ari natatot tuhon jam natatot tuhon. Jadi tapa sipul majo tua di ulau tahun. Padena mi. Gabi. Semua nagali doh hamu. Nasi di dapur nami di tapi amuna. Semangat jamu. Padena mi. Gabi bang. Nang urutan nami matutu, sipuli tortor nang urutan nami. Adong hatani na tuwa nama dog tinawin na ay natiyo, binay mahitu panuatan. Badamang matutu ay gondang sitiyo tiyo, las pado mo manang suha sa hatan. Buti pa.